Хийла вай ламазан тесбихь деш заман чохь. Ламаз, парз ламаз дадина тесбихь доккху вай. 33 субханаллах, алхьамдулиллах, Аллаху акбар олу вай. Хьуна и хеш долуш хьан лергана, оцу нахе иштта ма алахь, юьхь нахана юкъахь юьхьӀаьржа хӀотто бегӀал ца хуьлу хийла Ӏаттахь. Субханаллах, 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 субханаллах бохуш дӀавоьду. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, алхьамдулиллах бохуш дӀавоьду, цхьа грамм ял яц царна хуьлуш. И тесбихь хила субханаллах, Аллах цӀе ю цигахь ялаеш. Вайна ма хаъара, Аллах цӀе яздеш заман чохь тӀаьххьара хӀа ду цигахь. И хӀа бохуш долу и цхьа элп кийрара бен долуш дац иза. Ӏарбийн алфавит юккъахь цхьа элп ду и кийрара хьадолуш, хӀа аьлла. Ахь и даггара ца аьлча долуш дац иза, маттиг даккхалуш дац иза. Балчик даккхалуш дац иза. И хӀа кийрара бен даккхалуш дац иза. Аллах ца аьлча, Делан цӀе йолуш яц. Субханаллах ца аьлча, Делан цӀе хуьлуш яц цунах.